келесі осы черный масло черного тмин өнімі, черный тмин. Бұл өнімнен менде үлкен енемде результат болды нәтижем. Осыдан жыл жарымдай болып қалған шығар, осын қолдан келе жатқанда қатты ауырып больницаға түсіп қалды. Екі айдай ма больницада жатып, жаңағы тамақ іше алмай, слабость болады ғой, тамақ іше алмағасын әлсіреп, жаңағы тұра алмай, постельге жатып қалып, сондай жағдайлар болған. Даже сметана, қаймақты да жей алмай, тек қана балықтың сорпасын ғана ішіп, диета ұстау керек деп, өті жоқ адам болғасын, 80-ден асқан әжеміз. Сол кісіге осы черный тмин өнімін бергем. Черный тминнан осы уақытқа дейін міне жыл жарым болып осыны қолданады. Айтады, өзімнің күнім аз қалған шығар, енді неткенше осыны іше беремін енді деп, болмайды деп айтады екен да біреулер, нетіп кетесің, үйреніп кетесің деп айтады. Тамақ іше алмай әлсіреп жүргеннен қазір тойына бәріне барып жүр, өзенге дейді, апта сайын кетіп қалады, кеше пятница күні кетті, воскресенье кетті, 80-ден асқан өз таксимен барып келеді. Осы черный тминнан деп өзі нетеді, барлығына рекламировать етеді, осы черный тминді капсуласын іше алмайды, ашып өзі қасыққа салып осыны тек тамаққа дейді, тәбеті ашылды, иә? Бәрін жеп тамақты жақсы жеді қазір, етті, нанды бәрін жейді қазір дейтін, жақсымын деп осы черный тминді мақтап отырады өзі. Келген жаңағы сестренкалары тоже үлкен кісілер ғой, енді оның сестренкалары сол жаңа айтады екен, осындай менің келінім осындай сатады, осының бәріне айтып жүреді осын дейтін, мен саған бір капсуласын берейін осының деп, результат болса айтасың деп. Осылай черный тминнан да осындай өте жақсы нәтиже болды, әжеміз айтып барлық жерде айтып отырады осы черный тминді, рахмет деп. Мхм, супер. Келесі зировой өнімі, бұл деген бұдан болған нәтижем менің папамның туған ағасының баласында жаңа түнде жіберіп қояды, сеп қоя беретін болған, соған осы зверовой өнімін ұсынғанбыз. Осы содан екі аптаның ішінде нәтижесі болды. Осы батыр өнімінде де, батыр ауылында да осы бір клиентім осы зверовойдан ұйқым тынышталып, жаңағы нервім басылып, жаңа балдарға айқайламайтын болдым деп осы зверовой өнімнен өте жақсы нәтижелер айтқан болатын. Сіңілімнің баласында да сеп қоятын осы зверовой өнімі арқылы тоқтады. Қазір осы зверовой өнімі де жақсы сұранысқа ие.